Истихара ламаз муьлхха шен цхьа хӀума дан дагадеанчу хенахь, зуда яла волуш велахь бен яц, туька хьайелла волуш велахь бен яц, балха воьдуш велахь бен яц, цхьана аккха, цхьана ара волуш велахь бен яц, муьлхха шен цхьа болх дагадеанчу хенахь, и ламаз дар суннат ду цунна. И ламаз ас ният дий, истихара шиъ ракаӀат суннат ламаз, масалан, иштта и оцу ниятаца дӀадоьхкур ду. Цул тӀаьхьа и ламаз шиъ бисмил, тӀаккха ши ракаӀат ламаз ду, ши бисмил цхьа аттахьият долуш. И ламаз хьалхара, вай ма-аллара, хьалха ши бисмилла тӀехь сурат дешар шен хаахь, суннат ду цунна, ца дешахь ламаз хир ду цунна. Цул тӀаьхьа и ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дар суннат ду. И ламаз дар гӀолехь дерг, ламаз дан ца мегаш карахӀат долуш хенаш ю. И хӀун хан ю аьлча, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьакхетталц, делкъа ламазана молханца ах сахьт хан йисинчу хенахь, делкъа ламаз даллалц ца дар. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалц и ламаз ца дар. ТӀаккха кхийолуш долу хенашкахь дан мегаш ду иза. ТӀаккха буьйсанна дан мега, и дийнахь дан мега иза. ТӀаккха и ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дийр ду цо. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара суна аса арабаьккхина болуш болу, хӀара зуда ялаяр хуьлийла, я балха вахар хуьлийла, масалан, я йохк-эсар лелаяр хуьлийла, иза и болх, цунна деш шен доӀа ду тхан, масалан, дехо ду иза дийцчи, дагахь лаьттар дац. И суна дика делахь, дуьненна, эхартна пайда делахь, и болх суна тӀеберзабе ахь, со оцу балхана тӀеверзаве ахь. ТӀаккха хьо ницкъ кхочуш верг ву, хьо хууш верг ву, со хууш вац, хьо ницкъ кхочуш верг ву, со ницкъ кхочуш вац. ТӀаккха, я АллахӀ, везан Дела, и нагахь санна и болх суна дуьненна, эхартна зене хир делахь, вон хир делахь, и болх сох дӀахьовзабе ахь, со оцу балхах дӀахьовзаве ахь. Хьо хууш верг ву, со хууш вац, хьо ницкъ кхочуш верг ву, со ницкъ кхочуш вац. Я АллахӀ, АллахӀ, иштта своими словами дан мегаш ду иза. Нагахь санна цунна шен кхоччуш полный доӀа хаа лууш волчо интернет чохь хир ду и доӀа. Иштта и доӀа до цо. И ламаз цкъа а до цо, и динчул тӀаьхьа и болх бан безахь, ца безахь, цунна даг чу ойла тосийла цунна, я цхьа хӀума гучудер ду цунна, и хӀума дан деза аьлла ойла тӀехь саца тарло цунна, я гӀанга а тарло цунна, иштта и хӀума дича хьуна чӀогӀа дика хир ду аьлла, иштта оцу балха тӀехь, масалан, цхьа билгало хьайна хиллачу хенахь и хӀума дийр ду аьлла. Нагахь санна хьайна и ламаз динчул тӀаьхьа цхьа билгало гучу ца яьллехь, и ламаз юха а дийр ду ахь. Юха а дийр ду ахь, цхьа билгало гучу яллалц, кхузза дойла, ворхӀазза дойла, масалан. Цул тӀаьхьа хьайна хӀума гучу ца далахь, хьайн билгал ца далахь, хьан ойла саца ца сацахь, и хӀума дан деза я дан ца деза аьлла. ТӀаккха цхьана стагах дагавалар, дикачу стагах дагавалар, Дела, иштта хӀара ма ойла йолуш вара со, хӀара дан ният долуш вара со. ХӀара аса дича дика хир ду те, я дика хир дац те аьлла, цунах дагаваьлчи, оцу стаго бохург ахь цо де алахь деш, ма де алахь ца деш цо дитар, тӀаккха АллахӀ Дала хьо дикачу балхана тӀенисвийр ву, иншааллахӀ.